Le rideau de la cabine d'essayage s'ouvrit brutalement. Et je me retrouvai face à lui. Torse nu. Le pantalon à moitié enfilé. Ses yeux s'écarquillèrent. Non pas de surprise devant ma semi-nudité. Mais de quelque chose de bien plus profond. De plus dangereux. Clément, murmura-t-il. La voix brisée. Benjamin. Mon meilleur ami depuis l'enfance. Celui que j'avais aimé en silence pendant des années. Et là. Dans ce magasin du Marais. À Paris. Tout allait exploser. Je n'ai jamais su comment commencer cette histoire sans trembler. Peut-être parce qu'elle commence par une trahison. Ou par un mensonge que je me suis raconté à moi-même pendant si longtemps. Je m'appelle Clément Duval. J'ai 27 ans. Et je vis à Paris depuis 5 ans. J'ai fui ma petite ville de province. Ses regards lourds. Ses silences pesants. Pour cette ville qui promet la liberté. Paris. Avec ses lumières. Ses cafés. Ces rues où l'on peut être anonyme. Mais même ici, certains secrets vous rattrapent. Ce jour-là. C'était un samedi d'automne pluvieux. La lumière grise filtrait à travers les vitrines du magasin de vêtements dans le Marais. J'essayais un pull en cachemire. Un de ces luxes que je m'offrais rarement. Quand Benjamin était entré sans que je m'en rende compte. Nous nous étions donné rendez-vous pour faire du shopping. Comme souvent. Des amis? Rien de plus. Du moins en apparence. Mais quand il tira ce rideau, ce fut comme si le tissu emportait avec lui toutes mes défenses. Son regard glissa sur mon corps. Et je vis l'émotion le submerger. Pas du désir brut. Non, quelque chose de plus douloureux. De la reconnaissance. Comme s'il se voyait enfin autorisé à regarder. Tu es magnifique. Dit-il d'une voix à peine audible. Je rougis. Bafouillai quelque chose sur le pull qui n'allait pas. Mais il ne m'écoutait pas. Il entra dans la cabine. Referma le rideau derrière lui. Et le monde extérieur disparut. Nous étions là. À quelques centimètres l'un de l'autre. Dans cet espace exigu. Je sentais son parfum. Ce mélange de bois et de citron qu'il portait depuis l'université. Clément? Il faut que je te dise quelque chose. Murmura-t-il. Ses yeux étaient humides. Je connaissais ce regard. Je l'avais vu dans mes rêves. Dans mes nuits solitaires où je m'imaginais lui avouer tout. Mais je n'osais pas. Parce que Benjamin était fiancé. À une femme. À Élise. Qu'il avait rencontrée 2 ans plus tôt. Et avec qui il parlait mariage. Ne dis rien. Répondis-je précipitamment. La gorge serrée. J'avais peur. Peur de ce qui allait suivre. Peur que tout change. Mais il posa sa main sur mon bras nu. Et ce contact me brûla. Je ne peux plus continuer comme ça. Je t'aime. Depuis toujours. Les mots tombèrent comme une bombe. Je reculai contre la paroi de la cabine. Le cœur battant à tout rompre. Comment pouvait-il dire ça maintenant? Après toutes ces années où j'avais souffert en silence. Où je l'avais vu avec d'autres. Où j'avais accepté d'être le confident. Le meilleur ami? Et maintenant? Alors qu'il était sur le point de se marier? Je le regardais. Incrédule. Benjamin. Avec ses cheveux châtains légèrement ondulés. Ses yeux verts si expressifs. Son sourire qui illuminait tout. Nous nous étions rencontrés au lycée. À Lyon. 2 adolescents timides qui partageaient les mêmes livres.
Les mêmes films. Nous passions des nuits à discuter de tout. De littérature. De cinéma. De nos rêves d'avenir. Et déjà. À l'époque. Je sentais quelque chose de plus. Mais je n'ai jamais osé. La famille de Benjamin était catholique pratiquante. Conservatrice. La mienne n'était pas mieux. Être gay. Dans notre monde, c'était un scandale. À Paris. J'avais cru pouvoir respirer. J'avais eu quelques aventures. Discrètes. Dans les bars du Marais. Mais jamais rien de sérieux. Parce que mon cœur appartenait toujours à lui. Et lui? Il avait choisi la voie, normale, une carrière dans la finance. Une fiancée charmante. Un appartement haussmannien dans le 7e arrondissement. Tu te moques de moi, demandai-je enfin. La voix tremblante de colère et de douleur. Tu vas te marier dans 6 mois. Benjamin. Élise, elle t'aime. Et toi? Tu viens me dire ça ici? Dans une cabine d'essayage? Il baissa la tête. Je sais. Je suis un lâche. J'ai essayé de l'aimer. Vraiment. Mais chaque fois que je suis avec elle, je pense à toi. À nous. À ce que nous pourrions être. Je sentis les larmes monter. PHNN. Douleur. Amour où tout se mélangeait. Comment avait-il pu me cacher ça? Ou plutôt, comment avions-nous pu nous cacher ça mutuellement pendant si longtemps? Nous sortîmes du magasin sans acheter quoi que ce soit. La pluie tombait drue sur les pavés du Marais. Benjamin marcha à côté de moi en silence. Les mains dans les poches de son manteau. Je ne savais pas quoi dire. Mon esprit tournait en boucle, était-ce réel? Ou un rêve dont j'allais me réveiller? Nous nous réfugions dans un café voisin. Un de ces petits endroits cosy avec des banquettes en velours rouge. Je commandai un chocolat chaud. Lui un expresso. Nous nous assîmes face à face. Et le silence devint insupportable. Depuis quand? Demandai-je enfin. Il soupira. Depuis toujours. Je crois. Au lycée. Déjà. Mais je ne comprenais pas. Ou je ne voulais pas comprendre. Ma famille, tu sais comment ils sont. Et puis, il y a eu cette pression. Cette idée qu'il fallait être normal. Normal. Ce mot que j'avais tant haï. Moi. J'avais fait mon coming out à l'université. À Paris. Ma famille l'avait mal pris. Surtout mon père. Nous ne nous parlions presque plus. Mais au moins, j'étais libre. Ou je le croyais. Et Élise, insistai-je. Il détourna le regard. Je l'aime bien. Elle est gentille. Stable. Mais ce n'est pas toi. Ce n'est pas cette passion qui me consume quand je pense à toi. Ces mots me transpercèrent. Passion. Était-ce cela que je ressentais aussi? Oui. Mais maintenant, tout était compliqué. Il y avait Élise. Innocente dans cette histoire. Il y avait nos vies construites sur des mensonges. Les jours suivants furent un tourbillon. Benjamin m'appela tous les soirs. Nous nous voyions en secret, promenade le long de la Seine au crépuscule. Dîner dans des restaurants discrets. Chaque fois que nos mains se frôlaient. C'était comme une étincelle. Un soir, sous le Pont-Neuf, il m'embrassa enfin. Ce baiser, tant attendu, fut doux,
Hésitant, puis passionné. Paris autour de nous semblait célébrer, les lumières des bateaux-mouches dansaient sur l'eau. L'air était chargé d'une humidité romantique. Mais la culpabilité nous rongeait. Élise soupçonnait quelque chose. Elle appelait Benjamin plus souvent. Posait des questions. Et moi? Je me sentais comme un voleur. Voler le bonheur d'une autre. Un soir, alors que nous étions chez moi, dans mon petit appartement de Montmartre, Benjamin reçut un appel. C'était sa mère. Elle avait trouvé des messages sur son téléphone ou des messages que nous avions échangés. Des mots d'amour. Elle pleurait. Hurlait au scandale. Tu vas détruire ta vie. Pense à ton père. À la famille. Benjamin raccrocha. Pâle comme un linge. Ils veulent que je parte en province? Que je me calme. Que j'épouse Élise comme prévu. Je le pris dans mes bras. Pour la première fois. Nous passâmes la nuit ensemble. Enlacés. Sans aller plus loin. Juste le réconfort de la présence de l'autre. Mais au matin, la réalité nous rattrapa. Les semaines passèrent dans une tension insoutenable. Benjamin annulait le mariage? Non. Il reportait. Élise était dévastée. Mais elle attendait. Sa famille faisait pression. La mienne? Quand je leur racontais une partie de l'histoire, sans nommer Benjamin, me traita de fou. Tu vas détruire une famille pour un caprice? Mais ce n'était pas un caprice. C'était l'amour de ma vie. Un haut climax arriva lors d'une soirée familiale chez les parents de Benjamin. À Versailles. Il m'avait invité en tant que ami. Erreur fatale. Au dîner. Son père. Un homme rigide. Parla politique. Famille traditionnelle. Puis, il lança « Heureusement que tu épouses Élise. » Au moins. Pas de ces déviances modernes. Benjamin se leva d'un bond. Papa. Arrête. Je suis gay. Et j'aime Clément. Le silence tomba comme une hache. Sa mère éclata en sanglots. Son père devint rouge de colère. Sors de cette maison. Tu n'es plus mon fils. Nous partîmes sous la pluie torrentielle. Benjamin tremblait. Je le serrai contre moi dans la voiture. C'est fini. Ma vie est ruinée. Mais non. C'était le début. Après cette explosion, Benjamin rompit avec Élise. Elle pleura. Le traita de menteur. Mais finit par comprendre. Elle partit en voyage pour se reconstruire. Benjamin perdit une partie de sa famille. Son père refusa de le voir. Mais sa sœur cadette le soutint en secret. Nous vécûmes ensemble les mois suivants dans la douleur et la joie. Les regards dans la rue. Les commentaires parfois. Mais aussi la liberté. Les promenades main dans la main à Paris. Les dîners romantiques. Les nuits où nous parlions jusqu'au lever du jour. Pourtant, un secret persistait. Benjamin avait eu, avant moi, une relation brève avec un homme. À l'université. Il ne me l'avait jamais dit. Je le découvris par hasard. En voyant une vieille photo. La ULM fut terrible. Je crus qu'il m'avait menti sur tout. Dispute violente. Tu ne me fais pas confiance, cria-t-il. Je partis quelques jours. Seul. Je réfléchis.
L'amour vrai pardonne. Nous nous réconcilions sous la tour Eiffel. Un soir d'hiver illuminé. Benjamin s'agenouilla. Pas pour une demande en mariage, pas encore, mais pour promettre « je t'aime ». Pour toujours. Malgré tout. Nous choisîmes la voie difficile, être nous-mêmes. Benjamin changea de travail. Loin de la finance conservatrice. Je l'aidai à guérir de ses blessures familiales. Des années plus tard, nous adoptâmes un enfant. Sa famille finit par revenir. Lentement. Le père de Benjamin, sur son lit de mort, demanda pardon. Notre amour, né d'un secret explosé dans une cabine d'essayage, devint une force. À Paris, ville de lumière et de liberté conquise, nous apprîmes que l'amour véritable triomphe des mensonges, des peurs, des conventions. Et parfois, quand nous passons devant ce magasin du Marais, nous nous sourions. Le rideau s'est ouvert sur notre vérité.